Nyob zoo na, nyob zoo txug cov nam cov txwv kwv tij neej tsaa sawv dlawg txhua leej hab txhua tug. Zoo sab ntau kws nub nua kuv rov qaab tau lug ntsib peb sawv dlawg txhua leej txhua tug na hom. Nub nua kuv tseem kawm ntawv hab na, kuv tseem kawm ntawv hab kuas kuv kuj nrhav tau lub sij hawm qee tau lub sij hawm nuav kuv kwv zog nuav tes kuv yuav lug nrug peb sib thaam dlua. Kuv yuav lug muab qhov kws has tas yug yuav kawm qeej le caag es yug txhad le tau mus ua txiv qeej sai no na hom. Kuv muab qhov no coj lug thaam ua ntej vim tas lub sij hawm nuav los kuv lub sij hawm tuab tuab lug xwb tes kuv lug muab qhov nuav thaam ua ntej. Qhov kws tas kawm qeej le caag txhad le kawm, tshuv qeej le caag txhad le tshuv tau qeej zoo qhov nuav tes kuv muab cia tom qaab na. Kuv yeej paub tas mej sawv dlawg ob peb leeg mej yeej tog tog qhov nuav lawm kuas qhov nuav tes nwg yuav tsum tau siv lub sij hawm ntev coj lug thaam na hom. Tes kuv muab qhov nuav coj lug thaam ua ntej. Qhov kws tas yuav kawm qeej le caag yug txhad le tau mus ua txiv qeej sai no na hom. Qhov nuav tes mej kawm qeej hlo tes kuv has rua mej tas, pib kawm qeej hlo tes kawm ntiv ntaag na. Mej kawm ntiv ntaag hlo, ua ntej hlo, mej kawm ntiv taag tes mej mus kawm ib zaaj qeej nub ntsws na. Kawm ib zaaj qeej nub ntsws, tes mus kawm ob zaaj os. Ib zaaj qeej nub ntsws tes zaaj qeej nub ntsws no mas kuv neb nam rua mej sawv dlawg has tas mej kawm cov qeej nub ntsws kws nwg tsi tuav sij hawm tsi tuav hnub nyoog na hom. Yuav tshuv rua lub sij hawm twg los tau taag nrho na, yuav kaj ntug tsaus ntuj ib taag mo ib taag nub los yuav yeej tshuv tau le, yeej tshuv tau zaaj hov le na hom. Tes mej kawm cov qeej nub ntsws le nuav mas txug lub sij hawm twg los yuav yeej tshuv tau taag nrho na hom. Tes mej kawm txug le kws ib zaaj los ob zaaj kuj tau, yog mej maj maaj no tes mej kawm tuab zaaj xwb kuj tau, yog tas ua sab ntev zog tes kawm ob zaaj los tau na hom. Tes mej kawm cov qeej nub ntsws no taag tes mej mus kawm cov qeej kaab ke na. Kawm qeej tuag ua ntej os, kuv has rua mej sawv dlawg tas kawm qeej tuag ntej na, txhad tsawm mus kawm qeej plig hab qeej nyuj dlaab na. Qeej plig hab qeej nyuj dlaab mas puab tshuv mas yeej zoo noog tag tag le na, yeej tshuv puab tshuv mas yeej zoo noog hab khua sab dlua. Kuas mej xob tsawm muab qhov has tas zoo noog hab khua sab hov coj lug kawm na, vim tas qhov hov mas yug tsi tau le swv os. Ob qho kev hov mas yug tsi tau le swv na. Qhov kws yug yuav tsum tau swv tag tag huv kws yug yuav moog ua txiv qeej hov na hom, yug yeej tsum le moog ua txiv qeej rua lub nteeg pluj nteeg tuag ntej, mas lub nteeg plig mas yug le tau moog ua tom qaab, tau tshuv qeej tuag ntej taag mas le maam tau moog tshuv qeej plig na. Mej cia li moog kawm qeej plig tod lawm tes yog tas mej tej yawm los yog mej txiv, yog mej kwv mej tij puab yeej txawj qeej lawm mas puab moog ua txiv qeej es kuas mej moog ua txiv qeej plig no mas tej zag kuj laib tshuv tej zag hab os. Kuas yog mej kawm le qeej plig txhwj zog le lawm kuas mej cov kwv tij tsi muaj ib tug kws tas yuav tshuv tau qeej tuag le. Los yog mej tug xub fwb nwg laug laug lawm hab nwg twb moog ua tsi tau txiv qeej lawm no tes koj kawm le qeej plig txhwj zog lawm kuas qeej tuag koj twb moog ua tsi laib tes qeej plig tes koj yeej tsi laib moog tshuv le na. Yog laib no los luag tsuas yog thov tshuv tej nyuam zaaj kws qeej su plig tej nuav xwb na hom, tes qeej cov tsag plig tej nuav xwb. Tes qeej plig tes kuv has tas qha rua peb sawv dlawg tas muab tso kawm tom qaab na, es yuav kawm tes kawm qeej tuag ntej na. Kawm qeej tuag kawm le caag es yug txhad le laib moog ua txiv qeej sai na hom. Koj kawm tes nwg muaj ob faab lawm os, tes kuv has faab thib ib ua ntej na. Faab thib ib yog koj xav cai koj has tas koj xaav kawm zaaj qeej tu sav hab koj xaav tshuv zaaj qeej tu sav no tes koj kawm qeej tu sav ntej na. Koj kawm qeej tu sav taag tes koj kawm qeej cob tsag, koj kawm qeej cob tsag taag tes koj kawm zaaj qeej tshais qeej su qeej mo no xwb na. Tes koj kawm peb zaaj xwb, koj kawm peb zaaj xwb tes koj muaj peev xwm moog ua tau txiv qeej lawm na. Hua faab thib ob, faab thib ob tes yog koj kawm le nuav na, koj kawm zaaj qeej ncig neeg, kawm zaaj qeej ncig neeg taag tes koj kawm zaaj qeej cob tsag, kawm qeej cob tsag no tes koj kawm zaaj qeej tshais qeej su qeej mo, taag tes koj kawm zaaj qeej sawv kev. Ib txha mas zaaj qeej sawv kev mas zaaj qeej sawv kev tim tsev hab sawv kev tim tshaav moog rua tim qhov los yeej swv tuab zaaj, kuas ib txha mas nyias muaj nyias os. Tes yog tas koj kawm cov kws nwg swv tuab zaaj le lauj no tes koj laib kawm tuab zaaj xwb, uas yog koj kawm cov kws swv ob zaaj lauj no tes koj tseem laib kawm ob zaaj tes taag nrho yog tswb zaaj na hom. Kuas tswb zaaj los muab, yog muab xaam lug tes yeej npaum le kws zaaj qeej tu sav, cov qeej tu sav hab na. Cov qeej tu, koj kawm qeej tu sav moog los yeej npaum le nuav lawm hab, raws le kuv muab xaam lawm tes kuj cov qos nqai qos nqai qos tshooj qos tshooj tes kuj swv npaum le nuav lawm hab na hom. Vim tas zaaj qeej tu sav mas ntev os, qeej tu sav ntev lawm tes yog tas muab coj lug has mas ntshe tseem ntev dlua ob zaaj qeej tuag lawm hab na. Tes koj kawm zaaj qeej Ib faab tes kawm has li kws kuv has no na hos, tes nws muaj ob faab ua li nuav. Tes kuv muab pav has tas yog ua caag txhad li muaj ob faab ua li nuav na hos. Vim tas yog thaum yug mus ua txwv qeej lawm no tes yog koj kawm tau qeej tu sav lauj no tes koj tshuav qeej tu sav na. Koj kawm qeej tu sav tes koj tus khuj twb lug tshuav qeej ncig neeg lawm tes koj tsis laib tshuav qeej ncig neeg os, tes kawm qeej tu sav xwb tes tseg qeej ncig neeg tes yus twb tsis laib tshuav tes tsis txus kawm los tau lawm. Tes nws tshuav qeej ncig neeg taag tes koj tshuav qeej cob rag, koj tshuav qeej cob rag tes yus laib tshuav qeej cob rag os. Tes koj zaj qeej tshais qeej suab qeej mo mas yog tas puab tua npua lauj no tes yuav tsum mus thov tuab neeg lug tshuv los vim tas nws muaj cov tsha na, cov tsha coj lug rua cov, muab rua cov txwv qeej hab cov txwv nkauj hab cov txwv ntsuag kws puab lug tshuv qeej nkaus ntsuag na hos tes yuav muab rua puab lawm. Yog tej thaum kws tas tsis muaj npua tua, yog tsis muaj raj tua lawm no tes thaum no tes yug ob yawm txwv qeej yuav lug tshuv na hos, vim tas thaum no mas tsis muaj tsha lawm tes yuav mus thov lug tshuv los tsis zoo thov tes yug ob yawm txwv qeej yuav lug tshuv yug, yuav ua yug tes koj yuav tsum laib tshuv zaj qeej tshais qeej suab qeej mo no hab. Tes yog faab kws tas kawm qeej ncig neeg tuaj ntej no tes kawm qeej ncig neeg tes koj kawm qeej ncig neeg tes koj tus khuj twb lug tshuav qeej tu sav os. Koj tus khuj tshuav qeej tu sav taag tes koj tshuav qeej ncig neeg na. Koj tshuav qeej ncig neeg taag tes nws twb lug tshuav qeej cob rag lawm tes nws tshuav qeej cob rag taag tes qeej tshais qeej suab qeej mo los meb ob leeg mam sib hloov tshuv. Qeej cob rag los ob leeg sib hloov tshuv tuab yaam hab na. Zaj qeej cob rag los ob leeg sib hloov tshuv. Xob sib xaam li os, tshuav qeej mas xob sib xaam li hab xob sib tog li tas, o, puas taab kuv twb tshuv lawm tes zag no kuv yuav tog kom yuav tuaj yuav mam li tshuv no xob li na. Yog yus twb tshuv taag lawm los txug lub sij hawm hov puab tua raj los yog tas txug lub sij hawm kws puab noj tshais noj suab noj mo lawm, yuav tsis nyob hov lawm los thov kev leeg lug ntaus ntsuag tes yus tshuv kiag li na hos. Xob txwv qeej mas xob sib xaam na, xob xaam khib na tes koj tshuv li nuav. Tes yog txug thaum kws puab coj mus tawm nraag lauj no tes tshuav qeej sawv kev, tshuav qeej tawm nraag tes, qeej tawm nraag tes yog koj tsis kawm qeej tu sav lauj tes koj laib tshuav qeej tawm nraag hab, vim tas koj tshuav qeej ncig neeg lawm tes koj tshuav qeej tawm nraag hab. Yog twb tshuav qeej tu sav lawm hos tes koj tshuv zaj qeej ncig neeg hab zaj qeej tawm nraag. Tes koj coj mus, puab coj mus tawm nraag, puab coj mus sam sab taag tes puab yuav coj mus, puab coj mus foob kaab os hos, puab coj mus log tes koj yuav tsum tshuv ntawm tshaav hov moog rua tim hauv kev hab hos na. Tes zaj qeej sawv kev no tes yog tas cov kws puab tshuv cov qeej sawv kev no zaaj kws huv rev hab zaaj kws tim tshaav yog tuab zaaj no tes koj laib kawm tuab zaaj xwb. Yog tas tej txha mas puab tshuv ob zaaj na hos, ob zaaj tes zaaj tim tsev tes koj tshuv dlua ib zaaj, zaaj tim tshaav koj tshuv dlua ib zaaj tes koj tsum laib tshuv ob zaaj li nuav tes qeej cob rag tes yog koj kawm tau qeej cob rag npua lawm tes qeej cob rag nyuj tes hloov lub npe xwb na. Yog dlua li lwm tug mas kuv tsis paub, kos yog peb cov mas yog hloov lub npe xwb. Npua kuj has npua, nyuj tes has nyuj hov xwb na tes kuj tau lawm hab. Tes tuab zaj qeej cob rag xwb los koj muab tshuv has nyuj kuj tau, has npua kuj tau hov na. Tes yog kuv muab pav ob faab kev li no rua peb sawv dlawg tau paub na hos. Kuv has rua peb tas yog kawm qeej ua ntej no tes koj peb kawm ntiv, rov qab muab has ib lwm na hos, kawm ntiv taag kawm qeej noob ntsws, kawm qeej noob ntsws taag koj yuav kawm qeej tuag no tes nws muaj ob faab, ib faab tes kawm qeej tu sav, qeej tu sav taag tes kawm qeej cob rag, qeej cob rag taag tes qeej tshais qeej suab qeej mo. Peb zaaj xwb na taag na. Faab thib ib no. Faab thib ob yog koj kawm qeej, koj tsis kawm qeej tu sav tes koj kawm qeej nce neeg, qeej nce neeg taag tes koj kawm qeej cob rag, qeej cob rag taag tes qeej tshais qeej suab qeej mo tes qeej sawv kev no na hos. Tes plaub zaaj tes tsib zaaj no xwb na. Tes kuj ua rua yug laib ua txwv qeej sai na. Laib ua txwv qeej sai mas cov kws nteeg kws yug laib tshuv li no mas tsis yog cov nam nteeg os, tsis yog cov nam nteeg na. Cov nam nteeg mas mej kawm tau qeej li no xwb mej txhob tseem mus lav ua cov txwv qeej nam nteeg na, vim tas nws muaj kev cai ntau dlua nuav na. Yog tej thaum kws kuv khoom khoom no tes kuv li mam rov qab lug muab txuj kev txuj cai kws ua txwv qeej nam nteeg lug pav rua peb sawv dlawg tau noog hab. Kuv qhov no kuv muab pav qhov kws ua txwv qeej miv nteeg ntej tsev os, mas miv nteeg xwb na. Tej miv tub miv nyuas los yog tej tuab neeg kws tsis tau muaj puj muaj sev, los yog tas tej kws muaj puj muaj sev lawm los ua lub neej txom txom nyem tes puab ua miv kev xwb no tes ua li no xwb os. Tes puab ua kaab ua kev los ua pais pais xwb, ua li kws ib hnub ib hmo los yog ob hnub ib hmo, ua li no xwb tes nws ua rau yus laib tshuv qeej tsawg tsawg na hos, tes laib tshuv npaum no xwb. Qeej lam xeeb los tsis tshua laib tshuv, qeej lam xeeb tes tshuv le kws ib zaaj txug ob zaaj, heev kawg los peb txug plaub zaaj ua le no xwb os. Tes yog koj kawm tau le kws kuv has le nuav tes yeej ua tau txiv qeej lawm na. Vim tas cov tuab neeg txiv qeej los luag tuaj coob coob no, vim tas nws nuav muaj nkoj muaj tsheb muaj xov tooj ntau ntau lawm tes muaj ib tug pluj tus tuag tes luag caij nkoj caij tsheb tuaj, luag nyob txawv zej txawv zog los luag caij nkoj caij tsheb tuaj txug yus tes yus lub vaj lub tsev ho na hos tes puab kuj tuaj paab yus lawm hab. Koj pum leej twg tuaj txawj qeej tuaj txug ncua koj cev kiag qeej kom paab koj tshuv, leej twg tuaj txug ncua pum txawj qeej muab qeej cev nkaus rau paab koj tshuv no tes txhad le tsi khwv khwv yus na hos. Tes koj txhad le tsi laib tshuv qeej ntau ntau hab has le tsi khwv khwv yus na hos. Es thaum tej kws tas tsi muaj tuab neeg le lauj, tsi muaj cov txiv qeej kws puab txawj qeej tuaj le lauj no tes yus ob yawm txiv qeej yus le maam lug tshuv yus ua hov na. Muab pas le nuav rau peb sawv dlawg tau paub tau nov le nuav xwb. Yog leej twg nyuam qhuav kawm qeej no tes noog kuv le nuav es coj moog kawm na, kawm es seb mej puas ua puas laib na hos. Kuv ntseeg tau tas yog kawm laib le kuv has no tes ua laib xwb na. Yog tas koj kawm qeej ncig neeg tuaj ntej no los koj kawm qeej ncig neeg tej hov taag lawm tes yus mus ua txiv qeej ib ob zag yus sab luj lauj no los le maam lug kawm qeej tu sav lauj. Kawm qeej tu sav tej nuav moog. Yog tas koj kawm le kws kuv has tas kawm qeej ncig neeg taag es kawm qeej cob rag, kawm qeej tshais qeej su qeej mos, kawm qeej sawv kev no tes koj kawm le nuav tes koj tshuav tuab zaj qeej tu sav xwb na. Tes yog koj tub mus ua txiv qeej peb zag tes koj lug tshaab kiag zaj qeej tu sav tes koj laib tag nrho. Yog koj kawm qeej tu sav xwb no tes kawm qeej tu sav hab qeej cob rag xwb no tes hab qeej tshais qeej su qeej mos xwb no tes koj tseem tshuav zaj qeej ncig neeg hab zaj qeej sawv kev ntawm tsev hab zaj qeej sawv kev tim tshaav no tes tshuav ob peb zaaj na. Mej sim xaiv seb mej yuav kawm le caag na hos. Leej twg nyuam qhuav kawm qeej los sim coj moog noog es coj moog xaav es coj moog kawm es kawm le kws kuv has no na hos. Xav le tau swv sai na hos. Tau swv sai. Nwg nuav tes peb tsi neeb has tas yuav txawj txawj qeej npaum ub npaum nuav, kawm qeej ntau ntau, kawm qeej kuas txhwj txhwj le lawm. Nwg nuav tes tsuas yog tas ua txuj kaab txuj ke kom dlhau lawm xwb tes kawm le kws kuv has nuav los yeej moog ua tau lawm na. Hnub nuav kuv tsuas lug ntsib peb sawv dlawg le nuav xwb. Yog leej twg xaav kom kuv pav dlaab tsi hab xaav kom kuv qha qhov twg no los mej sau ntaub sau ntawv tuaj rua huv kuv tus phem na hos, los yog tas mej sau tuaj rua huv qaab tus comment nuav es mej comment tuaj rua huv tus qaab clip nuav na hos, qhov clip video no na es kuv lug teb peb sawv dlawg na hos. Hab yog mej xaav kom kuv qha dlaab tsi no los kuv mam le lug qha rua peb sawv dlawg tau paub hab tau nov tau kawm moog txuas ntxiv tom ntej na. Es nyob zoo sawv dlawg os.